druga ti. Od domaćinka bidi druga ti. Obleči se po purpurna nametka. Iznenadija noćta so crna tantela. Vidi zvezda so visoki potpetici. Večerva zaboravi na sramežljiva žena. Obleči se posvilena ruba. Nozete neka počustvuvat crni čorapi. Telo to nadari go so crvena procirna svila. Vidi tigrica koja demne nad svojata žrtva. Ne, toj ne može da se odbrani pred ta moć. Pokoren od tvojata sila odnapred se predava. Legnat na postela od grev i čeka tvojite usni. Doživeja kama sutra vosto zadovoljstva. Nasladi se so vkus na ljubovni slasti. Zadovolji gi bogovite na erotsko uživanje. Vidi Božica na ljubovni erotski točki. Tekst Danica Petrovska. Čita Danica Petrovska. Od knjigata Ljuboven filigran.